Marana ke khoba metse ke le monohatseng a konthute ke retse ke seretse mo moweng tseo di ntaolelang ke nne yo go khatlang sa ke go latele o nkaele mo tseleng nthusa ke go inele bona yo nthatileng tsala e ikangwang nkisa mo o go ratang thiba ke sa hapogele mebileng e shokameng thaelong o nkelamele thatahatsa mo bokueng ntshwara mo kerelelang o nkemise mo ke wang balahatse ha ba ntlotla ke nne e ngwatlang o nkgomotse ha ba ntshotla me mo ba ka mpogisang ntira yo tlhomameng yo sa tsietsegeng Jesu a ke go godise wena yo nkgolotseng mo dibeng o ntlhalehise ke nne yo go itseng ke go ngaparele ha ke tle ke nne nao ka kwa dumela tsala mo thumelong ye nngwe gape ya setlhoeng sa tumelo kganya rona motsatsing le mo kgaolong ya sobe le bobedi ke re go wena le mo maemong a ntse le modimo le mo maemong a ntse le modimo paka ya matlhotlhapelo le seemo sa ikonomi ga se tse di gagamatsang modimo bile ga di fitlhele modimo o itebetse o itse dilo tsotlhe le tse di leng pelong o itse le tse di tlang o tlhola le go bopa dilo tsotlhe go tlhomamisa bosakhutleng jwa gagwe maikaelelo le thata ya gagwe gore golola ka kgalalelo ya gagwe modimo etse tlhoko maemo a bokete le go nna kgatlhanong le rona le bana ba rona ke maemo a botlhoko le go tshosa mo nakong dingwe fela ga se maemo a tshwannang ke gore nwetsa kgotsa gore itsa go nna le kagišo se ke se etseng tlhoko ke gore sengwe le sengwe se se dirang gore re tlhoke modimo ke tshegofatso sengwe le sengwe seo se dirang gore re batle modimo sengwe le sengwe se se dirang gore re bitse leina la gagwe re goeletse leina la gagwe so seo ke tshegofatso ha fela o bula molomo wa gago gore ka metsotso yotlhe Jesu ke a go tlhoka seo ke tshegofatso pitlagano le patikego di neela bana ba modimo tshono ya go gola mo moweng me ba bontshe ba bangwe tsela go ya kwa go Kriste yo e leng lefika la kametlha yo e leng lefika la tsholofelo le ba ba le tshepileng gonne mo gene ke boiketlo mo gene ke kagiso mo gene ke boitumelo tse tsotlhe tse ke tse di nnetseng ruri go maano a le mantsi le mekgwa e leng teng go tlhaba botlhale ka seemo sa ditšhelete segolo thata jang fa o sa tswa go kgaolwa mo tirong gongwe maemo a nngwe le mo gona mo tirong a isitse kwa tlase o bo o fokolediwa tšhelete re mo seemong se bontsi bo latlhegelwang ke tiro bangwe ba setse ba le mo gae kontraka ga ya ntšhafadiwa
bangwe ba ntse ba letile ka letshogo le ketsaetsego ya gore a mme le nna ke mo lenaneng la ba ba tsamayang. Go tswa go bagwebipotlana go ya go bakhuduthamaga ba dikgwebo tse dikgolo go rena ketsaetsego mo seemong sa dipeeletso mo mebarakeng, go tswalwa dikgwebo re mona di-industry le yone industry ya di-taxi e lwanto ya mafoko le puso. Dihotele tse dingwe di tshotse tshwetso ya gore di a tswala, ditheo tse dingwe di tsere tshwetso ya gore badiri ba feta 20,000 ba ya gae. Mogasi wa setšhaba mo lenaneng la go fokotsa badiri mo tirong go bokete, rotlhe re imetswe, ba ba nang le gone ba imelwa ke go ya godimo ga ditlhwatlhwa ka letseno la bone le sa oketsege le sa okediwa go ka tsamaya le go ya godimo le go ya tlase ga ditlhwatlhwa ka ntlha ya seemo se re leng mo go sona jaaka naga le lefatshe le itemogela sone. Go tlhokega maele le dikgakololo tsa tsamaiso le tiriso ya tšhelete, go dikgakololo tse di botlhokwa tseo ka di neelwang ke baitsanape ba ba ka go thusang mo seemong se. Tsa matsapa tsala mo lebakeng le ke baitsanape wa ikonomi le ditšhelete, fela matshwenyego a me ke pelo ya Modimo le mewa ya bana ba gagwe ka seemo se ke setseng ke se tlhalositse. Ke ra rona bana ba Modimo re dira jang re le badumedi re le bakreste mo maemong a ke botsithamaga ya ntemosa fa tsibogo ya rona mo mathateng e tla re neela setshwantsho sa gore re a go tsepama mo go eng se se tla re inolang mo mathateng. Bakreste ba tshwanna ke go itshupa fa ba kgona go kgotlhela le tse di palelwang le mo gongwe tseo di palelang ba bangwe, ebile ba bangwe bao ba sa di tlhaloganye. Ba buisa mo bukeng ya Bafilipi kgaolo ya 2 temana 14-15 ya di dirang tsotlhe kwa ntle ga dingongorego le dipelaelo gore lo nne le sena molato le lo bopelo phepa le bana ba Modimo ba ba sa nyasegeng mo gare ga batho ba ba kgopo le tshokamo, ba lona lo phatsimang mo go bone jaaka dinaledi mo lefatsheng. Neela go morena tseo di tlhokang, mo kope botlhale a go kaele ka tshwaro e tla go sireletsang. Kopa Modimo gore mo pakeng e a tsosolose mowa wa gago, a tsosolose mowa wa tumelo le tsholofelo go rona le baeteledipele ba lefatshe. E ne le leng la bofelo re re ra rona yo kwa magodimong leina la gago a le itshepisiwe, puso ya gago a etle, thato ya gago a itiragale mo lefatsheng jaaka kwa legodimong. O re fe ka jeno sejo sa rona sa letsatsi. Bafilipi mo kgaolong ya bone temana ya 5-6 ya re a bopelontle jwa lona bo itsiwe ke batho botlhe, morana o gaufi, se senywegeleng sepe, mme a ka metlha tse di tlhokang di itsesiwe Modimo ka thapelo le kopo di na le tebogo. Mme a ka metlha tse di tlhokang di itsesiwe Modimo ka thapelo le kopo di na le tebogo. Mongwe le mongwe o na le sephiri sa go amogela seemo se a leng mo go sona, go kgotsofalela maemo. Seno tsala ke se se tswang mo Modimong gore a mme sengwe le sengwe se re se tlhokang ka nako e re se tlhokang ka yone o re neela sone, mme ebile o nonofile le gore direla jalo le mo isagong. Nnete ke gore le fa go le jalo re a ngongorega, re a belaela fa re bona go sa direge ka moo re solofetseng, fa re bona go sa direge ka moo re ne re batla ka gone. Re re Modimo ga go a lekana.
fela yone thamagae yone Beibele e re e buisang letsatsi le letsatsi e re reng ke lefoko la Modimo, e re reng ke lefoko le le boitshepo, e ke reng ke lefoko la Modimo ka ga Modimo. Mo go Timoteo kgaolo ya borataro, Timoteo wa ntlha kgaolo ya borataro tebana borataro go ya borobedi a re papadikgolo ke poifo, papadikgolo ke poifo Modimo e nang le pelo e thethebetseng. Gone ga re a ka ratisa sepe mo lefatsheng, me go bonala gore ga re ka ke ra ntsha sepe mo go lona, me fa re na le dijo le diaparo a gore lekane. Gongwe o nontse o ithafela gore ke temane e buisiwang ka nako ya phitlho, baruti ba rera ba isa setopo mabitleng, o utlo ba e buisa gantsi. Fela ke a dumela gore le jaanong wa lemoga gore papadikgolo ke poifo Modimo e nang le pelo e thethebetseng. Gone ga re a ka ratsisa sepe mo lefatsheng, me go bonala gore ga re ka ke ra ntsha sepe mo go lona, me fa re na le dijo le diaparo a gore lekane. Fa re na le dijo le diaparo a gore lekane. Kopa Modimo go diragatsa maikaelelo a gagwe mo botshelong ba gago. O ne a go kokobetsa, a go bolaisa tlala, a ba go tla ka manna o neng o sa itse le seng borraeno, le gore a go lemose gore motho ga a phele ka dijo di le tsosi fela, me motho o phela ka lefoko lengwe le lengwe le le tswang mo molomong wa Morena. Letla Modimo tsala go ntšhafatsa le go tlhatswa pelo ya gago, o mo reye o re jaaka Dafita mo bukeng ya Dipesalema kgaolo ya kgolo 39. Letle Modimo go tlhatswa le go ntšhafatsa pelo ya gago, gore nkeleke Modimo o itse pelo ya me, nteke o itse megopolo ya me, me o bone fa ke le mo tseleng e bosula, me o nkgogele mo tseleng ya go sa khutling. Moletle go nna le bone le lesedi la gago, mokaele seo se go tshwenyang, molelele seo go se batlang. Gonne Luka le ene wa bua a re bogolo batlang puso ya gagwe, mme dilo tsotlhe tse lo tla di okelediwa. Gone kwa lehumo la lona le leng teng, dipelo tsa lona le tsone di tla nna teng. Kwa lehumo la lona le leng teng, dipelo tsa lona le tsona di tla nna teng. Ba tshepo ya gago mo go yene, o mo ikanye, o mo ikobele, o mo ikokobetse, o reetse se wa go rang sone. Fa o mo ikantse, mo Pesalema wa boa gape mo kgaolong ya 46 temane ya 2 le ya 4, gore fa maemo a ntse jaana re ya ko kae, fa re iphitlhela o kare ga re bone gore go tla diregang mo isagong, gore a re ke go gopotse gompieno gore Modimo ke botshabelo jwa rona le thata ya rona. O itshupile gantsi e le thuso mo ditlalelong, ke gona ka mo re sa boifeng, le fa lefatshe le ka roroma, le fa dithaba di ka kgokgoetsegela mo botenyeng jwa lewatle, le fa metsi a lona a ka gwasa a phoka lefulo, le fa dithaba di ka roroma ka go gogomoga ga lone. Modimo ke botshabelo jwa rona, Modimo ke thuso ya rona mo ditlalelong, Modimo ke thata ya rona. Se re leng mo go sona se ga se tshwane le fa metsi a ka gwasa, ga se tshwane le fa dithaba di ka roroma, ga se tshwane le fa lefatshe le ka jewa ke molelo. Motswana re mabogodinku a thebana, o ba gape a re matlo go sha mabapi
re falo santso le tile go utla gore a re ngwana sejwa wa tlhakanelwa a gore a re maruto le ese ga o welele mo maemong a tsala re tlhoka go nna mmogo re tlhoka go nna ngatana e le nngwe re tlhoka go nna seopo sengwe re tlhoka go thusana re tlhoka go emana nokeng fa o sa kgone go thusa ba bagolo gopola gore o rile gape motswana ntime o mphele ngwana yo thibang tsebe gore a se utlwe go gowa ga yo mmotlana le ene tla ra gowa a se ke a utlwiwe ka nako yeo bakreste ba tshwanang go kitlana ka yone a nna seopo sengwe gore lefatshe le bone re le baleba le re bona jaaka gore a na lorato la ga Kreste mo bathong ba gagwe go tswa go ba go bipotlana go ya go ba khuthamaga ba dikgwebo tse dikgolo go rena ke tsaetse go e kgolo thata jaaka ke kaile me ke tsaetse go ye ke yang le kwa badiri ba ke badiri ba banang le malapa ba banang le bana ba le bone bana ba simollang ba nna le letshogo la gore ha papa ka latlhegelwa ke tiro a mme ke tla fetsa mo sekolong ha mma ka latlhegelwa ke tiro a mme ke tla kgona go tswelela ka dithuto tsa me le bone badiri ba na le badiri bao ba dira mo malapeng a bone ba tshingwana ba bangwe ba dira mo matlong go rena ke tsaetsego go rena go tlhoka tshepo go rena pelaelo go na le mahoko a buiwang a gore tota jaanong lefatshe le a bokhutlong ba re modimo re tlhobogile tota le nna ke fitlhetse gore mo nakong e tshwana le ke ne ke utlwa gore go bokete ebile go na le tseo ka reng di tla mpalela ke simolole ke re hankabo ke beile tšhelete hankabo ke dirile jana le jana hankabo ke dirile sa gore le gore hankabo ke diretse bana ke se le sele ka emisa ka motswanang kgopotse a re morasele ka modimo ga o jeng kabo emisa go tlhalantse re hankabo ha re dumela gore ka nako e re gomotsang ba ba swetsweng re re go bona le mo maemong a ntse le modimo le wena mo maemong a le mo gone gompieno ke gora ke re le mo maemong a ntse le modimo maemo mangwe le mangwe a mo Kriste itemogelang one le mo gone ao ntse le modimo ga se modimo fela mo leshong e nna modimo mo go tsotlhe mo tlaleng mo kgoreng mo go direng le mo go tlhokeng tiro mo go kgaoleng mo tirong le mo go isibeng tlase ka maemo mo tirong e ntse le modimo fa o ka se dumele gore mo maemong mangwe le mangwe a o itemogelang one gore e santse le modimo gore a gore ga ona tshepo le fantso opela gore morena ke go tshepile le fika la ka metla gore a gore ga ona tshepo fa re di tsietseng matlhomoleng rato la gago ga le fetoge ditlhorisho le meleko rato la gago ga le fetoge ke ka ho ke go rorisang ke tla mmogo wena ga ke itse o tla bo sa bue nnete tsala ba opela ba re mo kamedi ya renang o tseba se re se tlhokang go gae ha re opela rona mo maemong a re motho ha le moreneng ga ana pelaelo le motlaleng le mo lenyoreng o tshela ka tlamelo ya yo mo tlhokomelang
ke ra mahumo yo o tlang ditshegwatso tsotlhe di tswa mo go ene. Ga re tlhole re itumelela go reetsa le go bogela dikgang mo matsatsing a. Se re se utlwang fela ke dintšho, dipolao, bogodu, bonwenwe go ya godimo ga ditlhwatlhwa, go fokodiwa le go latlhegelwa ga batho ke ditiro. O tsenwa ke letshogo le go nyema moko fa o lebile le go reetsa dikgang. Le mekwalo e re e kwalang mo di-social media re bana mo dinakong go kgona go lemoga gore bangwe ba felelwa ke tsholofelo, ba felelwa ke tshepo. Mme se feletse se senya letshogo. Melaetsa ya goroga ka di-WhatsApp le tse dingwe gore tsibosa le gore lemosa gore se se diregang se ke nnete. Mme se ke bonang go buiwa thata ka sone ke se bolwetsi jo bo se dirang, ke se bolwetsi jo e leng sona, ke go itshireletsa mo bolwetsing jo. Fela re ikgatolosa go bona le go lemoga gore ditlamorago tsa bolwetsi jo di tlisa eng, re sala ka eng. Ga ke go ya lololo mo go yone gopola gore go batsadi ba le babedi go tlhokafetse mme la ntlha ga tlhokafala rre morago, e ka re ka lone letsatsi le le lengwe bana ba ba sala ba le nosi. Sa ntlha fela se se tla mo go bone ke letshogo kwa ntle fela ga bolwetsi go ra go nna re le bagamang, re bagamang bo malome ba kae, bo rakgadi ba kae. Pele ga fela ba ka akanya gore re kile ra nna le kgolagano le batho ba, go ra gore le rona re ka iphitlhela rena le mogare o. Seo ga se se ba tshwenyang ke gore ke tla tlhola ke re mmawe mo go mang, ke tla tlhola ke re papa we mo go mang. Re tswa jang mo mathateng a leng mo gone, re thusana jang mo mathateng a re wetseng, a tlisitsweng ke seemo se re iphitlhela le mo sone. Fa e le gore o wetswe ke mathata tsala mo nakong e, ke lla le wena. Botshelo ga bo bonolo ebile ga re bolaole. O ka ikutlwa o sa itse gore o ka tshabela kae, fela boammaaruri ke jo. Le fa o ka tsamaya mo mogogorong wa moruti wa loso, ga ba tshwanna go boifa bosula bope gonne o na le wena. Tsamaya ya gagwe le seikokotlelo sa gagwe di tla dula di ntse di go gomotsa, di tla dula di ntse di na le wena. Ga go netefaletso ya go busetsa maemo mo setlwaeding. Fa e le gore no kile wa jelwa dithoto kgotsa di a jewa, fa e le gore batsadi ba ile jaaka bana ba ke buang ka bone, ga rena guarantee ya gore mokgwa le tseo ba neng ba ntse ba di bona ka nako eo ba tla tswelela ba ntse ba di bona. Mme fela fa Kreste a le mo pelong tsa rona, re na le tsholofetso ya gagwe e e reng gongwe bogodimo, gongwe boteng, le fa e ka nna sebipiwa se sele, ga di kgone go ka re kgaoganya le lerato la Modimo le le mo go Kreste Jesu morena wa rona. Ke rapela le wena thapelo ya moapostolo Paulos e neng a e rapela le kwa Efeso, e ke e boneng mo bukeng ya ba Efeso kgaolo ya 1:18. Modimo wa rona, morena wa rona Kreste Jesu, rara wa kgalalelo, o le neemo wa botlhale wa tshenolo mo kitsong ya go itse. O bo le neye matlho a sedimogesetsweng a dipelo tsa lona, le tlo lo itse gore tsholofelo ya pitso ya wena ke efe, le gore khumo ya kgalelo ya boswa jwa yona mo baitsheping ke entseng jang. O ka nna motho yo o leng ene fa o le mo go Kreste, fela jaaka bana ba rona e le bašwa, tota fela jaaka bana ba rona e le boswa jwa rona, le rona re boswa jwa Modimo.
re tibatsa maikutlo o neele tsotlhe go Morena gonne o itse patikego e go ledisang le yona poitshego e go rurumisang ga ka ke a gana ba ba mo dumelang o tlosa mahutsana a ba ba imelwang ke gona mo seemong se ba pelo o ritibatse maikutlo o tshegetse merapelo le mo matshwenyegong ke mo Modimo o tla hitlang ka thuso o ise o gopole ka ntse o mo ikantse tsala le mo maemong a ntse le Modimo le mo maemong a ntse le Modimo se mmitse fela se gomotse fela ka nako ya phitlho le mo maemong a ntse le Modimo le bagetse thetso ya gago inyalanye le melao yotlhe e beilweng dipalo di ntse di tlhatlhoga baitsanape ba bua ba boitekanelo gore re le Aforika Borwa go santse go tlaya masweng ke le tswa rona ke gore ga re batle go nna jalo mme ha re sa batle go nna jalo go santse go le mo diatleng tsa rona a re ipaballe re itshireletse re sa le melao yotlhe e beilweng morago fa o kgona go nna kwa gae nna kwa gae fa bathapi ba go letlile gore o dire o le kwa gae dira o le kwa gae mme o dire tiro e o kopilweng e o thapetseng gore o e dire kgaogana le tsa legae dira tiro e o e thapetseng ka gore tla re tsatsi lengwe o batliwa reporto ya be le gore ga iyo wena o ntse o le go gae o itumeletse bothitho jwa dikobo o phepafatsa o dira spring cleaning mo nakong ya mariga tekwane wa itse gore o tshwanetse ba le mo tirong ba go neetse tsotlhe tse o tshwanang ke go di dira ga o batla go iphitlhela le mo maemong a gore ga o tlhole o dira a re ikobele melao re itlhokomele botshelo jo ke jwa rona